Хараҥа түн киниэхэ дьиэтигэр киирэннэр бассабык тур эйиэхэ кэллибит дэстилэр. Үс ыстык уһуктары бороҥуй муннуктан киниэхэ сылбыттары хаанынан кытарын Балаҕан симик уота умуллан эрэ-эрэ, биэс саастаах уол оҕото аттыгар баар этэ. Быраһай оҕом сыыһа оҕотун уурата, дьэ илдьиҥ диэн куолаһы дьиэ иһин аймаата. Ойуурга барбыттары кэһэннэр тиһибини, өркүҥү турбуттары ол кыыл киһини. Тулаайах уолутура балаҕан иһигэр хара баттах хамсыыры маҥан хаар үрдүгэр.